Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Perawat Sutio. Nah, video kali ini saya bahas yaitu apa sih resep obat untuk batuk dan pilek. Pada masa pandemi Omicron ini banyak orang mengeluhkan yaitu batuk dan pilek. Batuk dan pilek yaitu disebabkan karena alergi yang ditandai dengan keluarnya yaitu lendir yang berwarna putih. Untuk mengatasinya, kita dapat meminum obat, yaitu obat cetirizine 3 kali sehari setelah makan. Dan juga untuk obat batuknya, kita dapat minum obat yaitu Indorstine 3 kali sehari setelah makan. Dan untuk obat pileknya kita dapat minum obat Astevit sirup 3 kali sehari. Apa aja obatnya? Yang pertama cetirizine 3 kali sehari. Terus untuk batuknya yaitu Indorstine 3 kali sehari. Dan obat pileknya yaitu obatnya Astevit 3 kali sehari, itu diminum setelah makan. Kita juga harus hindari yaitu saat mengeluh batuk dan pilek, yaitu hindari makanan gorengan. Terus hindari minuman dingin atau minuman es. Dan dianjurkan yaitu minum air hangat yang banyak. Terus istirahat atau tidur yang cukup. Dan kita juga harus rutin berolahraga agar menjaga stamina tubuh kita agar tidak berpenyakitan atau tidak sakit. Nah, itu yang harus dijaga atau yang dianjurkan saat mengeluh batuk dan pilek. Dan juga harus menjaga protokol, yaitu protokol kesehatan, harus memakai masker saat kita di perjalanan atau saat kita bersama orang atau saat kita di luar. Nah, agar menjaga kita dan orang lain agar tidak tertular penyakitnya. Nah, semoga video kali ini dapat membantu, dan subscribe untuk edukasi selanjutnya. Nah, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.